Ini yang keno begal, mano yang kau keno tu, Jah? Palak kau digebuk botol. Ini. Mantap. Apa, Dit? Pelaku 365. Begal. Ini yang megal di belakang Bank Sumsel tadi, samo yang nodong pas Festival Pornas kemarin malam. Terus seminggu yang lewat, dio nodong jugo di JSC, Bank JSC. Korbannya, korbannya? Korbannya disuruh buka baju. Disuruh buka baju. Anak-anak mudo galo korbannya. Pelaku itu ada Wong berapo kamu, komplotan kamu? Enam. Ah, enam. Enam. TKP kamu di mana, Be? TKP di mana? Di dalam gor, sekarang di Bank Sumsel. Iya. Dalam gor berapa kali? Dua kali. Dua kali. HP kau? Iya. Samo duit? Iya. Berapa duit? Ah, 200. Terakhir yang di ini, ya? Iya. Di belakang Bank Sumsel, ya? Yang kamu todong budak tanggung-tanggung galo, ya? Iya, Pak. Yang di begal, kamu begal Bank Sumsel tadi budak kecil jugo? Nah, seumuran kau ni lah. HP pipo galo yang ngambek? Yang nujah korban siapa yang nujah korban? Repan, pakai apo dia tujahnyo? Tujahnyo pakai apo? Sikoknyo pakai apo? Cuci pakai apo? Cak padi. Berarti duo tajamnyo. Repan samo Firman. Betul, betul, betul. Berapa kali jadi total kau nodong samo begal? Tiga kali apa berapa kali? Dalam gor? Dua kali. Dapat apa bae? Dapat HP, dapat HP, bola. Ah, HP. HP sama duit. HP sama duit. Ah, kamu jual ke mano? Yang Repan tadi. Oh, Repan yang jualnyo. Korban kamu tujah, ya? Yang HP? Tidak, yang kemarin itu. Yang kemarin, yang hari ini kamu tujah, ya? Iya. Di manonyo kamu tujah? Repan yang tujah, ya? Belakang. Pakai apa? Dua kali itu. Di sini, tetap ditujah. Ya, dagingnya taruh sini ya. Ini HP yang kau pakai. Yang semalam. Iya, ada itu. Iya, yang dijual di 13 Ulu. Ini HP yang tipu. Yang di 14 itu. Yang simpan. Yo, yang simpan ini lah. Iya. Yang jualnya siapa? Repan. Jual. Tapi mana dia HP yang kamu todong itu, eh? Iya. Lahir kau di mana? Di 92. Hah? Di Telayo. Telayo? Iya. Alamat? Alamat yang aku ada. Alamat sekarang? Oh, Jalan Sila Berantujuh. Jalan? Sila Berantujuh. Terus, mobil pakai mana? TKP-nya kita kabari. Kalau dia kemarin, kalau kemarin, kan. Jadi korban, motor diambil, handphone diambil, korban dilukai, ya. Sukses. Mantap. Iya, iya. sikok. Nah, pegang pundak, pegang pundak. Ini perkaro begal di Jakabaring. Yang bawah umur siapo, bawah umur? Tunjuk tangan dulu. Nah, nunduk ke rai kamu yang bawah umur. Yang nakal yang megang peso siapo? Nakut-nakuti siapo? Yang nakut-nakuti? Yo. Siapo, Yudi? Siapo? Yudi, jawab. Yudi ni paling jujur. Yudi, kau cubo buat pesan-pesan buat kawan di luar, cubo. Tim, berapa lagi, Tim? Aku yang di luar, tolong jangan gawe begal lagi. Kalu nak begawe, begawe yang benar-benar. Cukup aku bae yang raso kayak ini. Ngapo kau? Aku karena kasus begal ini. Kapok dak kau? Kapok, Pak. Ah, jangan lagi, ya. Iya, Pak. Jero dak kau? Jero, Pak. Angsa. Iya. Ambil. Ya, mau ngambil motor, tidak dapat udah, Pak. Kebetulan ada masyarakat yang tahu, jadi tidak dapat, ya. Tapi dapat apa? Ponsel? Dapat HP? Dak, HP itu waktu malam itu, yang siang ini, Pak. Oh, TKP lain. Iya. Terus TKP lain megal HP. Iya. Terus dibagi berapa? Ya, kami buka beli minuman, Pak. Beli minuman, minuman apa itu? Minuman AM, sama yang makan-makanan, Pak. Terus pada saat beraksi bawa apa itu senjata? Ya, bawa sajam, mau sajam. Sama? Batu. Sama itu pecahan keramik. Pecahan keramik. Jadi korban sempat diancam. Ya. Selain diancam, diapa lagi korban? Ya.